Kurmaku dengan khasiat dan manfaat yang sangat baik untuk kesehatan, mampu menjaga tubuh agar tetap sehat dan fit, terbebas dari penyakit. Sehingga penyakit yang dapat menyerang kesehatan tidak akan mudah, karena sistem kekebalan tubuh tetap terjaga berkat khasiat dan manfaat dari kurmaku. Sebelumnya saya menderita dan mengeluh tentang masalah yang saya rasakan, yaitu sering gatal, batuk-batuk. Hal tersebut saya bilang ke cucu saya sudah tidak tahan lagi dengan keluhan yang saya derita ini, karena membuat tubuh saya menjadi tidak fit dan sangat mengganggu sekali. Lalu cucu saya cari informasi di internet dan menemukan produk Kurmaku. Dengan banyak sekali konsumen yang sudah merasakan khasiat dan manfaatnya dari produk Kurmaku tersebut, dan cucu saya langsung pesan. Setelah itu, produk tersebut diberikan kepada saya. Langsung saya konsumsi namun tidak rutin. Setelah itu, cucu saya menyarankan untuk mengkonsumsinya secara rutin, dan saya pun mengkonsumsinya secara rutin. Setelah itu, perubahan mulai terasa pada tubuh saya. Batuk pun hilang dan tubuh terasa sehat bugar. Tiap bangun pagi, saya mengkonsumsi kurmaku sebelum olahraga. Jadinya kenyang dan berenergi, padahal belum makan. Pada saat makan, ternyata menjadi lahap, tidur pun jadi enak. Pas bangun, tubuh jadi bugar. Terima kasih Kurmaku.